A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid daraini ya rabbal alamin. Allahumma zidna ilman nafi'a wa fahma wa alhiqna bis salihin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' bi rahmatika ya arhamar rahimin. Jadi nyang ka lheueh neupeugah di likot, hijab artinya halangan, rintangan untuk sampai kepada hakikat ubudiyah geutanyoe hamba, berubudiyah tanyoe hamba kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barô trok geutanyoe pada tujuan nyang sebenarnya, meunyoe bak geutanyoe nyan hana lé peunghalang-peunghalang nyang membawaki kepada terhalangi langkah geutanyoe dalam taibadat. Meunyoe bahasa geutanyoe ngat bagaih muphom teuh, watée taibadat lé geutanyoe beurangkapeue ibadat, sabe-sabe na takheun lillahi ta'ala, nyoe beulillahi ta'ala biet-biet kiban. Ha, jadi, óh watée taseumbahyang, lam niet seumbahyang ka lagée nyan cit. Sahaja lôn seumayang, peureulée luho, peuet rakaat, lôn hadap kiblat kareuna Allah Taala. Jadi, óh watée kareuna Allah Taala nyan beukareuna Allah. Ha, bék leumah peue laén. Nyan meunyoe teukeudi leumah peue laén, nyan peue laén nyang leumah nyan nyang kon tujuan tapeuhamba droe keu Allah, geukheun nyan hijab. Tukang padok, peunghalang untuk sampai pada hakikat tujuan dalam ibadat. Nah, lagée tapeugah baroesa, barô trok tareumpok lé geutanyoe santan, pinah tapéh lé. Tanyoe taneuk tagun kuah. Kuah leumak. Ha, kuah leumak nyan na taboh u, taboh santan. Jadi, u nyan hana teuh tanoh. Ha, u nyang nan boh u, cong bak lah. Beutatem ék, ataupun meunyoe bak u miyueb beutatem cut. Adakala meunyoe bak u nyan, brat lom miyueb, beutatem jak cok icong bak. Ka hana mungken lé geutanyoe ben salah ben. Tatunyok ateueh boh u, tatunyok lam beulangong, itreun santan, item. Ha, item nan. Nyan geukheun peue? Beuna useuha. Beuna useuha geutanyoe untuk menghasilkan satu maksud. Lheueh na boh u, ha, beuna parang dalam, ataupun beuna sikin ngon tabuka, ataupun meunyoe ureuëng jameun na sunda geuh ngon geubuka tapéh. Lheueh geubuka tapéh nyan gohlom habéh, payah pho u. Lheueh tabuka boh u nyan ka teuhah bruek, ka dua blaih ka teuhah, nyan hanjeuet taramah bruek-bruek. Payah beutatem ku lom, padum macam buet. Phôi lé ék ujong u, salah-salah taék. Tanyoe rhot. Ha. Reuncana tatagon kuah leumak, dudoe ka ipajoh kuah leumak lé gob bak maté tanyoe. Tanyoe nyang nujoh. Nyan meunyoe hana tatu'oh. Nyan buet tagon kuah hék. Peue lom lé geutanyoe masalah reuncana taneuk peuhamba droe keu Allah leubeh hék. Hana mudah haji, nyan keuh jeuet óh watée tapeugah, tapakat beuet kitab nyoe bak ureuëng. Hai geupike, susah. Ha, kan han geujak susah. Han takudoh deungoe droe ku kitab nyan salah geutanyoe mandum-mandum. Jadi boh kiban sit tanyoe beubeutôi lagée geutanyoe kheun. Pane jeuet syariat nyoe ka lheueh geupeuteuntée lé Allah. Watée ka lheueh na boh u lé geutanyoe beutatem ku, nyan salah-salah taku beukah jaroe teuh. Óh lheueh nyan mata geuleungku, beubeutôi-beutôi mata geuleungku. Bék roh lé geutanyoe tajak ku u kon ngon geuleungku. Taku u lé geutanyoe nyan meunoe, tasie ngon sikin. Man tasie ngon sikin, ék halôh boh u nyan. Han, meunyoe ureuëng hana geuteu'oh ku u lagée tangieng, Ipeupo salah-salah, ipeupo bruek nyan keunong bak muka geuh. Óh lheueh nyan keunong jaroe, keungkam darah-darah, le teungku peujuangan. Nyang ka jeuet watée tangieng ureuëng dalam ibadat nyoe, teutangieng ureuëng nyang teungoh geumita iéleumé tujuan keuneuk ibadat, hana mandum seulamat. Ladôm ureuëng, "Alah hai, kupike droe kukuah-kuah leumak, kupajoh ju bu ngon sira." Hai nyan lagée nyan jeuet cit, nyang peunteng na tapajoh. Teuma jeuet keu makanan ngon han nyan teugantung óh watée tapajoh. Maka oleh kareuna nyan, puna nih tapéh bunoe nyan hijab. Hah? Untuk trok u cong u nyan payah tacok ilée. Meuhanjeuet taék droe payah tapeupah bak gob. Meunan keuh geutanyoe meunyoe teukeudi bak taibadat nyoe hana iéleumé droe payah tabloe iéleumé bak ureuëng. Kiban cara beugeutem peurunoe geutanyoe. Sabab meunyoe hana lagée meunan, lam peurintah Allah Taala lam Quran beda, "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." Hana geupeupré ibadat lé Allah keucuali maté. Nyan maté pré ibadat. Óh watée geutanyoe hana lé udeb lam donya nyoe, ibadat pré, tapi tanggong jaweueb mantong. Óh lheueh nyan ka lheueh tapinah tapéh, beutatem pho u, lheueh tapho u. Ha, óh lheueh nyan beutatem ku, lheueh tatem ku, beutatem ramah, lheueh taramah. Meunyoe han tatem tagun, juga han masak. Ka jeuet meuseue, ka lheueh na santan. Taruboh santan tok, ék mangat keu kuah. Beuna gulée lom kah? Beuna gulée, beuna nyoe, beuna jih, meunyoe jameun nyan dumpeue geupeulengkap. Maka jih geutanyoe dalam ibadat bék tapeugah, "Alah ilôn asai kana seumayang wajéb mantong ka jeuet. Alah ilôn asai kana puasa wajéb mantong ka jeuet." Óh watée lé geutanyoe taneuk pajoh beurangkapeue, hawa teuh beulagée gob. Watée peubuet ka han saban ngon gob. Meunyoe tapeugah bak cuntoh geutanyoe nyang leubeh mudah nyang teungoh tabeuet nyoe, hijab geutanyoe, meunyoe teukeudi bak santan bunoe na tapéh, na nyoe na jéh, meunan keuh hijab geutanyoe untuk trok taibadat bak Allah. Taibadat, taibadat aju. Ha, teuma jeuet keu ibadat ngon han, nyoe le that peusoalan. Ha, beutatu'oh lé geutanyoe meunoe, beutatu'oh meudeh, beutatu'oh atoran, beutatu'oh tujuan, supaya lé geutanyoe ngat menghasilkan keubeunaran dalam até teuh. Ha. Meunyoe hijab bak geutanyoe peue? Aneuk, harta, keuluwarga, syedara, dumpeue nyang na bak geutanyoe nyan, nyan hijab. Lagée boh u ngon tapéh, lagée boh u ngon bruek. Memang inan mandum iduek payah pinah sipeue? Payah pinah sipeue-peue. Hen. Payah tapinah lé saboh-saboh macam, walaupun lé geutanyoe mantong na dalam kawan nyan, teutapi lé geutanyoe nyang inti tujuan droe teuh. Ha, meunyoe teukeudi le that peue mantong lam ulée teuh tareuncana, le that peue lé geutanyoe dalam pikeran teuh bak tareuncana, le that peue lam até teuh mantong, nyan até geutanyoe nyan iba-ba lé syaitan, iba-ba lé nafsu. Maka, lé ureuëng awai-awai nyang kasyaf lagée cuntoh, ha, di antara laén Syekh Abdul Qadir Jailani neupeugah, lam até tanyoe na bisikan macam-macam nyang geukheun deungon khatar. Tukang sah, kana? Ha, tanyoe meunyoe teukeudi nyang geupeugah dalam kitab Sirajut Talibin lhée macam. Na khatar dari Allah, na khatar dari malaikat, na khatar dari syaitan. Meunyoe Syekh Abdul Qadir Jailani neupeuluwah lom. Na khatar dari nafsu. Ha. Óh lheueh nyan na lom, na khatar daripada nyawöng teuh. Ha. Nyoe nyang brok dua macam sagai. Nafsu ngon syaitan. Meunyoe khatar nafsu ataupun khatar nyang keuji, bisikan keuji nyang na dalam até, dari nafsu ataupun dari, peue nan nih, dari syaitan, nyoe adak keubaikan nyang tapeubuet ujong-ujong jih jeuet keu keujahatan. Meuseu tanyoe ka jeumot bak taibadat, nyan Iblih han iganggu lé tanyoe. Syaitan nyan han iganggu geutanyoe untuk dihalang bék taibadat ju. Ibiarkan tanyoe dalam ibadat. Bahkan ipakat geutanyoe. Hai peue ipakat, roh ju. Galak teuh untuk tajak Tapi óh watée lheueh taibadah, teuh na jeuet keu buet. Taibadah ria, ibadah ujub. Lam até teuh ideh, nyan buet jih. Nyan ipakat sabe-sabe. Hana bosan-bosan untuk diajak ureuëng bak buet keujahatan. Meunyoe ureuëng ka dalam jahat, nyan dibiarkan dalam keujahatan. Meunyoe ureuëng ka keukal dalam ibadat, han dibiarkan ibadat nyan jeuet keu ibadat. Syaitan ngon nafsu nyoe adalah keukuatan musoh ureuëng ibadat nyang neupeuduek lé Allah Taala dalam donya nyoe. Man tatanyong lé geutanyoe saboh jih keupeue lé Allah Taala geujak peuna Iblih. Na meudeh kan bék na jih. Ngat mangat aju taibadat. Oh nyan bék tajak tanyong lé geutanyoe. Nyan adat khalqillah ka neupeujeuet lé Allah Taala sibagai cobaan bagi geutanyoe ureuëng ibadat. Jadi lé geutanyoe geuyue meurupah-rupah lé Allah Taala. Ibadat nyang ka taibadat peukajok keu lôn, peukajok keu Iblih. Meunyoe Iblih dipeuria, Iblih dipeuujôb ataupun dipeuteukabu, dipeudeungki, nyang ka lheueh tapeubuet nyan beureuloh lom, nyan buet Iblih. Meunyoe nafsu, nyan isah sabe-sabe hana peunteng nyan. Nyan teudeungoe teuntang ibadat kan, alah hana peunteng nyan. Alah pulan, alah pulen, nyan ideh lam até teuh. Itanyoe beutaturi nyang teuh dari Iblih, nyang teuh dari malaikat, ngat bagah taingat, tapeugah lhée macam teuh. Nyang teuh nyang dari Allah Taala. Meunyoe nyang dari Allah Taala geukheun nyoe khatar nyoe peue? Geupeutaklok iradah Allah. Tiga sagai. Teungoh taduek-duek nyoe nyang paih na, kuat meuratéb siat. Nyan hana leumah-leumah lé. Nyan nyang tabeudôh aman lé. Ataupun tabeuet Quran siat. Meunyoe malaikat geupakat sabe-sabe, seulama gohlom tajak geupeugah sabe, kareuna lagée geutanyoe, peue nan nyoe, teungoh taduek-duek gohlom taseumayang. Tinggai teuh mai lôn gohlom kuseumayang nyoe. Nyang paih kuat seumayang lé. Taseumayang hana. Mantong taduek bak thot. That treuk tinggai teuh lom. Hana aman taju. Nyan buet malaikat nyang na lam até tanyoe, nyang geukheun malaikat hafizah. Malaikat nyang tukang jaga geutanyoe beuna dalam, nyan malaikat sidroe, jin sidroe. Ha, meunyoe jin nyoe geukheun karin. Ha, kiban karin lagée tapeugah-peugah keunan, ureuëng lheueh meuninggai geuh. Ha, ka lheueh tatanom dumpeue, ka lheueh nujoh-nujoh, dudoe. Ka meugah-meugah jeuet keu burông. Ureuëng ka meuninggai jih ka jeuet keu burông, ipeugah lé ureuëng, "Keu nan ni na burông." Nyan nyang jak-jak nyan karin. Sabab karin nyan hana maté, ketika hana empat iduek lé, jijak ho nyang galak keudroe. Ha, jak peuleumah droe, pat nyang galak ipeuleumah keudroe. Ha, nyan gaya jih nyan dumpeue lagée gaya ureuëng po. Bak teumpat iduek jameun. Jadi, meunyoe teukeudi tanyoe beutatu'oh beda antara malaikat deungon syaitan ataupun nafsu. Meunyoe syaitan lheueh ipakat tanyoe bak keubaikan, óh lheueh nyan, ireuloh keubaikan geutanyoe nyan. Tanyoe ureuëng galak bantu gob. Memang si galak taju untuk teubantu, meunyoe hana teubantu hana maté teuh. Nyan ata geuyue bantu lé Allah Taala nyang meulalui malaikat ataupun dibantu lé Iblih. Ilakée idin bak Allah Taala cit. Ataupun dibantu lé nafsu isah ipeuingat geutanyoe nyan. Meunyoe nyang dari malaikat, itanyoe lheueh tameuseudeukah, lheueh tabantu gob, nyan tajaga bék jiteupeue lé ureuëng laén dan tailah daya bék meunyakiti ureuëng nyang tanyoe beda ngon Iblih. Iblih tak thung. Nyang jok geutanyoe. Tapi nyan roh meujok, Iblih han dibiarkan geutanyoe na dalam ibadat. Watée tajok nyan ibadat. Ka geutuléh lé malaikat, tanyoe ka lheueh tabantu ureuëng lah. Dudoe teuka ka hana seunang teuh lé keu ureuëng nyang tabantu nyan, ka tameupeugah meulikot. Alah na kubantu ilôn jih ureuëng nyan. Nyan untuk tatanda. Soe le lé geutanyoe tabantu gob hana tapeugah-peugah, ngon lheueh tabantu gob? Soe le? Le? Meunyoe le hana tapeugah, alhamdulillah. Hana tapeugah-peugah bak gob, ka lheueh tabantu gob geutanyoe. Tapeuduek ideh lam até teuh. Nyan berarti siat. Siat ilée alhamdulillah. Bak gob hana, tapi lam até teuh puna ni meubreueng-breueng teuh. Han, ka lheueh tabantu, hana bak droe tajak mita bak gob nyang keu jih dudoe ka ipeusakét até geutanyoe. Bak ureuëng laén hana tapeugah, hana tasak thung. Tapi óh watée teuingat teuh keu jih, han teungeut teuh taéh. Nyan hana silé tabantu jameun. Ata tabantu jameun hana geuhasi lé keu pahala lé Allah. Pakon? Karena geutanyoe meurasa dengki. Na lam até tanyoe lah na kée bantu jih jameun. Nyan até hana sapeue na jameun na. Iéh lam rumoh tirih, meubreueh itai rumoh, nyoe uroe nyoe ban ka kaya, ka meurina bacut. Ka hana leumah lé jasa geutanyoe. Óh watée meurumpok ngon jih kan, tiet lé lam até teuh. Hana tapeugah-peugah bak gob. Beungéh teuh. Teutapi watée meutiet nyan meusabab gara-gara tabantu jih baroe jih, uroe nyoe hana jibantu geutanyoe, nyan hana geutueng lé lé Allah. Nyan até baroe jih kan keubaikan kah? Uroe nyoe baru tateupeue, rupanya keubaikan geutanyoe nyan dari Iblih. Iblih melalui bantuan puna nih, melalui bisikan syaitan tanyoe na dalam ibadah. Meunyoe tanyoe lheueh tabeudôh teungoh malam tajak tahajud. Galak teuh keudeh untuk tatahajud. Teunang keudeh até teuh teungoh tatahajud nyan. Óh watée ka lheueh tasaleuem ka abéh tatahajud, meurasa lega geutanyoe, teutapi na lam até nyang paleng halôh. Ureuëng laén hana ibeudôh. Ha. Ataupun ban tangieng lakoe watée ipa geuéh, iban lakoe, lagée lakoe pungo. Teuta pugoe geudhôt geutanyoe. Ha. Nyan itanyoe hék teuntang ibadat, pahala keu ureuëng éh. Mangkan hék kah? Ha, nyan keuh hék nyan. Nyoe nyang geupeugah lam kitab nyang teungoh tanyoe beuet nyoe, kitab nyang teungoh tapeulajari lé geutanyoe nyang geupeurunoe geutanyoe, bék meunan. Nyan beureuti tanyoe taibadat, taibadat nyan kon lillahi ta'ala, hana langsong taibadat keu Allah. Kon tujuan geutanyoe taibadat keu Allah. Peue cit tujuan geutanyoe untuk lahé pujian bak manusia ataupun lahé pujian bak makhluk? Toh lahé pujian bak makhluk. Hana jiteupeue lé ureuëng laén tanyoe na taibadat. Na makhluk laén nyang hana tangieng lé geutanyoe, ijih na sajan geutanyoe. Toh makhluk laén, nafsu ngon syaitan. Ha. Tak lakée meu'ah lom nyoe. Ha. Ilong lheueh kubantu droeneuh uroe nyan, dudoe keunan droe meudeh akai neuh. Hai, pakon ma, kok sakét até ku keudroe neuh. Man pakriban, baroe jih hana kuteupeue, nyoe ka kuteupeue. Desya ku neupeumeu'ah beuh, meunyo ka geukheun keu peumeu'ah, baru geupeuriwang bak that pahala tanyoe lé Allah. Nyang pahala nyan meugantung lé siat. Ha, singoh watée uroe kiamat, bantuan geutanyoe na, teutapi tanyoe tapeubungéh droe teuh keu gob, meunyo jiteupeue kan bungéh hi gob, Allah Taala deh. Nyang keuh, nyang meutiet-tiet lam até teukaroh sakét até teuh keu gob nyan, bak soe talakée idin. Meunyo talakée idin bak Allah Taala, "Ya Allah, nyoe kupeusakét até droe, kusiat keu jih jeuet." Geubri lé Allah. Han, paleng-paleng geutanyong lé Allah Taala, "Peue urosan kah kapeusakét até droe keu jih?" "Ya Allah, lheueh kubantu jih, hana iboh yum geutanyoe, hana iboh yum lôn." Boh ka jeuet hana iboh yum kah. Ikah kajok kabi keu jih nyan pané. Ata geujok lé ma keuh. Kon, ya Allah, taneubri lé droeneuh. Puséh teuma. Ata Allah dumpeue geukeuheundak lé Allah. Óh watée teungoh geupeusinggah bak geutanyoe, watée ka rhot bak jaroe ureuëng laén meulalui geutanyoe, nyan kon lé ata geutanyoe. Peu kheueh keu ureuëng nyan geupeupinjam siat lé Allah meulalui geutanyoe, singoh geupeupulang bak thot. Kana lagée keujadian lam gampông. Hai kah keujadian lam gampông. Phôi lakée pinjam, dudoe ka hai bi lé. Nah, bak khanduri-khanduri mita-mita pingan. Ha, lakée pingan po nyoe siat, lakée tabak po jih siat. Ha, dudoe lé ureuëng lakée geupeugah ka gadôh hana geuteuho lé. Ha, ka reuncana hana geupulang. Phon geupeugah geupinjam, nyang nan status pinjam payah pulang bak thot. Meunyoe memang ka hana iwoe lé, itanyoe beubiet-biet. Peue beubiet-biet? Meunyoe ata geutanyoe, iwoe lom geutanyoe. Meunyoe kon ata geutanyoe, kon ata geutanyoe. Nyang geupeugah lé ureuëng awai, ju kiban geupeugah lé ureuëng awai, meunyoe aneuëk brok-brok, adak barangkaban tagosok, iwoe lam pah. Hana peue tak peuragoe brok-brok nyang hana ragoe. Ci peuleueh lam cintra. Laju lam bak meuria nyan lom. Han mangat jih iduek lam cintra walaupun cintra meuh. Memang lagée nyan tabiat ih. Tapeumeu'ah keudeh. Bah limong mayam keudeh man syeuruga Allah Taala seb limong mayam. Oh, mangat that meunan. Ya, ikheun lé ureueng, mangat that meunan. Meunyo teukeudi singoh, meunyo lagèe nyan akai teuh, mandum jak lakèe bak geutanyoe. Mai tanyoe mandum tajak lakèe bak Allah Taala, na geudhôt-dhôt lé Allah Taala. Nyoe nyang teungoh geupeubuet geutanyoe beumeunoe akai teuh. Bèk tameusifeuet ngon sifeuet basyariah, teutapi beutatem udép lé geutanyoe deungon sifat nyang, peue kheun, mahmudiyah. Putra mahmudiyah, sifat keurelaan nyang geuridha lé Allah, sifat gèt. Artinya tanyoe geuyue mudép, geuyue meusifeuet cara mudép lam donya nyoe beulagèe nyang neuyue lé Allah. Tanyoe beuna rahim, Allah Taala na sifeuet rahim. Sifeuet rahim nyan kadang-kadang Allah Taala geubri keu ureueng lewat. Na ureueng lam donya nyoe kok brat gaséh sayang jih demi untuk ipeuseunang ureueng laén siap menderita droe. Pakon lagèe nyan geujok lé Allah, keuneuk peutamong dalam syeuruga. Oh, na méuh geutanyoe 10 manyam imutang, uroe nyoe ka kaya han ibayeue. Memang utang donya geuyue bayeue inoe idup, meunyo harta nyoe geuyue lakèe. Bahkan meunyo dalam huköm syariat, geutanyoe na tapeu-utang péng keu gob, hana ibayeue-bayeue. Sunat geuyue lakèe. Mang ka gura? Meunentang ata teungoh tabeuet nyoe. Meunyoe nyang ka tabeuet nyoe, nyang ka tapeu-utang, nyan ka keu gob. Bèk lé lakèe. Tanyoe udép lam donya nyoe geubri laén lé Allah. Nyoe lam kitab nyoe. Meunyoe teukeudi tabeuet ateueh nama jalur syariat, nyan ngat trok bak tujuan tarekat, ngat na geutanyoe, peue nan nih, rasa gaséh sayang lam até bèk lé tapeubrat gob nyang ka dimutang bak geutanyoe beuteupeumaáh, nyan beuseuring meunoe ilèe. Nyang kana tapeugah-peugah. Kiban cara tanyoe tameuseudeukah beuleu-leu nyan beuikhlaih teuh. Óh watèe sigoe ilèe phon payah paksa. Meunyo ka lheueh tameuseudeukah 1 juta, nyan hana yo teu lé, hana sayang teu lé bak tameuseudeukah 100 ribèe. Nyan bak mutang, bak meuseudeukah 1 juta nyan, wagoe opname teuh. Lheueh tameuseudeukah 1 juta nyan dudoe teuék-ék darah teusijok seu-uem. Ha, ka ipeugah lé ureueng malaria, padahai kon. Gara-gara tameuseudeukah uroe nyan 1 juta. Susah tahan teungeut-teungeut, teuka that jai péng. Ka lheueh ata nyan dan ka lewat, ka meuthon nyang ka u likot. Uroe nyoe na ureueng lakèe bantu bak geutanyoe 100 ribèe nyan hana taseumike. 100 ribèe nyan biasa bak geutanyoe. Ka lagèe 1000 bak ureueng lah, 1000 bak ureueng laén. Nyan phon ilèe ka meulalui syariat. Dan meulalui syariat, geuyue paksakan droe geutanyoe beutatem poh peunyakét kriet. Meunyoe dalam undang-undang fiqah, tanyoe lheueh tapeu-utang keu gob, hana dibayeue-bayeue, nyan geuyue lakèe. Pakon? Bèk desya ureueng laén deungon Allah gara-gara geuta jak. Kadai gob kon han ibayeue gata woe. Nyan teungoh uroe kiamat utang nyan geupeutaklok lé Allah Taala, geuyue bayeue di lam padang mahsyar. Meunyoe bit hana talakèe lé, ijih hana ijok-jok. Meunyoe bit lé geutanyoe sayang, teuma talakèe malèe ataupun ini itu dub, kon han ibayeue. Kadang-kadang gohlom teuntèe kriet na gayée han geubi su'udzan keu gob. Na peue ka bantu jih, ha, na peue ka peu-utang keu jih. Ilôn ka lheueh kupeu-utang ureueng nyan tan ibayeue. Padahai hana talakèe. Man ék mungken tuwoe lé tabantu. Man teukeuneuek peutuwoe lé Allah. Nyan biasa meunan. Udép lam donya nyoe biasa lagèe nyan. Geutanyoe jak peuingat. Ha, jak peuingat beugèt putra tapeugah hai. Na idroeneuh na neumutang bak lôn. Na teuingat neuh. Pajan droe keuh? Na bôn nyoe pat meunyoe na bôn. Ataupun meunyoe hana bôn tapeuingat uroe nyan. Oh, bak kheun sang ka lheueh lôn bayeue. Ka geumeudawa geupeugah ka lheueh geubayeue. Padahai yakin geutanyoe gohlom geubah. Nyan até lagèe nyan geuyue meumaáh-maáh. Meunyoe memang ka lheueh neubayeue, alhamdulillah, dan teukeudi meunyoe hana lom neubayeue, idroen hana teuingat neu lé, ilôn pih ka kupeumaáh. Ék tatem dan lagèe? Oh, meunan keuh, geutanyoe meunoe, talakèe bak gobnyan, taneuk bayeue utang geutanyoe bak ureueng lah. Ka teuntèe yue bayeue i gob nyan. Nyan ka lam pikeran geutanyoe sagai. Nyoe nyang teungoh geupeubuet geutanyoe nyoe kan, tanyoe beuaman lam donya nyoe. Bèk jak mita masalah nyang gohlom geupeuteuntèe lé Allah. Hai lôn droe lôn meuseu teukeudi kan. Nyoe inoe keunan peugah lé ureueng nyoe, kiban cara lé ya biai. Bu, hai geupeugöt aju-aju. Nyang ka geumutang-mutang, geumutang-mutang keudroe putra ka geupeugöt na. Ilôn teungoh lôn peuubat droe lôn. Teungoh lôn peuubat, teungoh lôn ci peuubat até lôn, beuyakin teuka Allah. Beuyakin di ateueh keuheundak Allah. Nyan keuh jeuet meuteudeh keudi nyan teuh ateueh meujanjang dewan guru ai, dewan guru hana i peureumeun beudah jak joh roi. Eunteuk seupôt meuseu na jatah lôn bayeue péng gob 50 juta. Nyoe inoe hat barô na péng 5.000. Pat tacok péng 50 juta watée sijeuem teungoh treuk. Na susah lôn? Susah. Seulaku manusia geutanyoe teutapi lôn peugadôh-gadôh susah nyan. Kiban cara, ma qudir yakun wa illam yaqdur lam yakun. Meunyoe Allah Taala geukeuheundak, pasti akan teujadi, meunyoe hana geukeuheundak lé Allah Taala, pasti hana. Poh 5 eunteuk, ék trok ureuëng jak cok utang bak lôn. Meunyoe bit trok, bit jih peureulée utang, Allah Taala ka teuntée ka lheueh geukeubah. Meunyoe hana geukeuheundak lé Allah Taala, na nyang lakée? Han. Meunyoe teukeudi tanyoe tajak bayeue, hana geukeuheundak lé Allah Taala untuk teurimong, na itueng. Seuréng tajak tabayeue utang, hai nyang pat péng ata lôn pinjam uroe nyan, nyang pat péng lôn mutang uroe nyan. Teuka lheueh tajok geupeugah, nyan silapeh Abiya ka lôn teurimong. Teutapi untuk seumeuntara hana lôn pakée, neupakée ju lom. Itanyoe tajak mita cula calo, taneuk bayeue bék malée teungoh gob kan? Watée lheueh tabayeue ka han itueng. Mang nyang ka neujok pulang hana peureulée lé. Hai peureulée, peureulée. Teuma ka dai droe peureulée neucok ju lé. Tamita pat laén. Kan bék lé na mita pat laén nyan ju neupakée lôn hana kupakée. Nyang tajak peususah droe teuh sijeuem teungoh rhot keujantongan teuh keupeue. Hék teuh tamita dudoe ka hana itueng. Nyang ilôn sijeuem treuk nyan lom pikeran 15 minét treuk gohlom susah lôn. Ka trok jeuem. Gohlom pikeran lôn. Pakon gohlom pikeran? Gohlom teuntée utang 50 juta nyan payah bayeue laju. Pakon? Memang geupeugah lé ureuëng nyan geuh teungoh geujak geunak cok utang. Mam nyang meuninggai bak jalan na trok keunoe. Aman lom lom lah. Pane mungken trok ureuëng jak bayeue utang lam nujoh. Paleng kureueng meusiminggu treuk nyan ka iseuk ceue lom kan. Adakala trok ureuëng nyan keunoe, kon gobnyan meuninggai, lôn. Geujak geucok utang pih lôn ka lôn peugah. Hon jak. Lahé lôn jak bak droe Nabi, peureulée péng ureuëng nyan lôn cok. Oh, jeuet jak keunoe. Kadang-kadang péng kana. Nyan gohlom teuntée payah bayeue ureuëng nyan. Trok gobnyan keunoe dayah, lôn ka meuninggai. Walaupun péng ka lôn peuduek di sampéng. Ék beuhe geu ureuëng nyan gak lakée utang. Geujek peugah bak dewan guru, "Hon jak, lôn jak cok péng, uroe nyan na geulakée péng lé, mutang lé Abiya, teuma nyoe péng nyan ka peureulée," geupeugah uroe nyoe geujak cok. Ék geujek peugah di sampéng manyét lôn. Paleng kureueng ban geungieng ka meuninggai. Geusok dada sigoe, oh, ku. Hana mungken tapeugah ureuëng teuh meuninggai. Artinya, nyan ata nyan keunan geuyue dong. Meunyoe ka geuteukeudi lé Allah Taala, pasti meunan ju ilée. Ngat bék susah teuh. Meunyoe teukeudi lagée nyoe han tatem seumiké lé geutanyoe, berarti tanyoe talawan keuheundak Allah. Nyan, jadi dalam kitab Hikam nyoe, dalam kitab Syarah Hikam nyoe, neuyue peulaku tanyoe lé Allah, geuyue didik até droe keudroe beumemang meuikat geutanyoe deungon keuputosan Allah. Nyan lagée nyan. Kadang-kadang Abiya tanyoe meunoe saking payah, baru takheun, alah, ata lôn lam ié lam, na peue nyang tutong, na gayue, buet keudeh. Meunyoe ata lôn lam ié lam han lam. Lapui pih han tutong. Artinya meunoe, ata lôn, ata lôn. Dan tak ngon maté ku han kupeumeu'ah. Nyan maksud. Nyan bahasa kinayah. Halôh nyan. Alah. Meunyoe ata lôn lam ié u laôt itiek han lam, itiek lapui han tutong. Ata lôn, ata lôn, ata jih, ata jih, ata jih. Nyan seucara bahasa laén meunyoe taboh makna, peue maksud droen peugah lagée nyan? Entak ngon maté hana kupeumeu'ah. Ya kan? Lagée geutanyoe takheun, na ureuëng ipeugah keu geutanyoe, dudoe trok ureuëng laén jak peugah bak geutanyoe. Hai putra na ka teupeue? Hana. Sipo pulan jih ka ipeugah keu kah pulan-pulan, pulen-pulen. Alah jih si meunan droe. Peue tajak pike keu jih nyang jih si galak ipeugah-peugah. Nyan teungoh mangat ingon kah ka ipeugah keu lôn. Óh watée ka mangat ngon lôn treuk ipeugah keu nyan hana tathèe tanyoe ka tamupat sama ngon jih. Nyan ka tapeugah keu gob ah? Na tapeugah keu gob ah? Hana si peugah ah? Hai meunoe, idroe neujak bak lôn na peugah. Hai Abiya, peue? I sipo pulan jih kan, ipeugah keu droeneuh pulan-pulan, pulen-pulen, han ék meutadeungoe pih watée ipeugah. Neujak droeneuh jak peugah bak lôn. Neusengaja keu neujak nak peugah. Dudoe ilôn kukheun. Alah peue nak pike keu jih nyan, ijih sijameun kon meunan. Nyan até paih ngon lôn dum ipeugah keu droeneuh. Nyan nyang peugah keu gob. Sama dengan leubeh parah tanyoe, itanyoe ka tabuka aéb ureuëng laén. Hantom cit jih ngon geutanyoe. Na meunan, na meunan. Sabe-sabe na kan? Antak ngon uroe nyoe mantong meunan akai teuh. Jadi meunoe, ai ho neuh. Meunyoe lagée nyan cara tatanggapi masalah lé geutanyoe, ikheun lé ureuëng bak geutanyoe, kok gak akai keu ureuëng nyan keuh? Lheueh ikheun keu gobnyan barang-barang kapuo lé ureuëng jih, mupoh geutan. Hai geupeugah meunoe jih ka biasa. Uroe nyoe paih ngon geutanyoe, gét ngon geutanyoe, teungoh teuh hana paih ngon geutanyoe, teungoh ipeugah geutanyoe. Gobnyan ka awai geumeungon ngon jih, meugeupeurumeuen tan lé jih, teuka lagée nyan droe. Nyan brok akai ureuëng. Nyan gohlom gét. Na nyang halôh lom. Hana geukheun sapeue kan. Tajak tanyoe tapeugah, "Hai, sipo pulan jih peugah keu droen pulen-pulen, pulen-pulen keuh." Kok sakét até kok kudeungoe. Takheun tanyoe, hana tapeugah lagée tanyoe, takheun meunoe. Hai ka ipeugah keu lôn, meunyoe ipeugah ata na hana masalah. Meunyoe ipeugah ata hana, na droe ngon Allah. Nyan peue makna, ya Allah, meunyoe teukeudi bi peugah keu lôn nyang hana-hana, neuculok lam nuraka. Na gét akai ureuëng meunan? Hana ka? Mai tanyoe na gét akai teuh beureukat. Ramé ureuëng lagée nyan lam gampông. Artinya dalam masyarakat ramé, alat gobnyan hana geupeureumeun sapeue. Ka ikheun keu lôn na droe ngon Tuhan. Meunyoe jameun kon na droe ngon Tuhan. Ka ipeugah keu lôn na droe ngon mai karong. Mai karong lé teuh mai karong nyan hom. Ha? Mai karong geupeugah. Ha, soe mai karong nyan hom. Meunyoe teukeudi nyang geumaksud lé gobnyan mai karong nyan na droe ngon Allah, nyan meunoe cara geupeugah, "Ya Allah, meunyoe memang jih dipeugah keu lôn nyang hana-hana, hana lôn peumeu'ah, ya Allah. Urusan neuhuköm jih, ya Allah." Nyan makna takheun na droe ngon Tuhan, na droe ngon Allah, sama dengan tanyoe hana reuncana peumeu'ah. Na gét akai tanyoe meunan? Meunyoe teukeudi maté, nyoe uroe nyoe mantong meunan akai teuh ka? Meunyoe maté uroe nyoe, pat geupeuduek lé Allah? Ha? Meunyoe uroe nyoe maté, gohlom talakée meu'ah, pat geupeuduek lé Allah? Nyang beutôi ureuëng nan teuh, nyang beutôi. Nyoe teungoh geupeugah hijab. Ha? Teungoh geupeugah hijab beu, kiban cara lé geutanyoe beuikhlas deungon segala keuadaan, segala pemberian Allah, tanyoe beuikhlas tateurimong. Kiban cara? Geuyue ibadat nyan keu Allah Taala. Watée tamita raseuki, dai tanyoe pih mita, bèk mita kaya. Tamita raseuki kon taharap angka, teutapi tamita nyang tamita beureukat. Le hareuta nyan kon seunang, nyang seunang geutanyoe beureukat. Kalau kamu ingin mencari rezeki, jangan engkau cari angkanya, jangan engkau hitung berapa banyaknya, tetapi berharap mohonlah pada Allah, semoga walaupun sedikit harta itu barakah untuk dirimu dan menyelamatkan dirimu dari sini hingga ke beutrok tanyoe keudeh bak uroe kiamat. Nyan kiban cara lagée meunan. Nyoe tujuan geutanyoe geupeubeuet teuh kitab nyoe ngat lagée nyoe. Karena sesungguhnya Allah Taala adé. Geuteupeue lé Allah Taala mandum, dan tanyan Allah Taala akan geubalah, dan Allah Taala tanyan mandum ka lheueh geuteuntukan kiban cara tanyan bék teujadi peumasalahan geutanyoe inoe donya nyoe sampai trok deungon uroe. Ha, jadi meunoe. Itanyoe seulama gohlom gét nyang beutôi-beutôi gét geuyue lé Allah, walaupun tanyoe ureuëng beriman, tanyoe tapatéh keuteuntuan, nyoe nyang teungoh tapeulaku lé geutanyoe keunan takheun, "Allahumma hasibni hisaban yasira." Ya Allah, neuhisab lôn uroe kiamat teungoh bék brat-brat that, ya Allah. Neutanyong bacut-bacut sapat neupeuleueh keu aju keudeh. Kon geuyue meudoa meunan. Sabab ka teuntée singoh brat geupareksa uroe kiamat. Bék brat that paki. Ringankan bebanmu di dunia. Man meunyoe geutanyoe le beunda tinoe lam donya, teuntée le pertanyaan. Hen. Hai lagée drop-drop ureuëng lé KPK uroe nyoe. Na rumoh nam tujoh boh, ureuëng wadroe rumoh. Nyan pane rumoh ka tujoh boh, pane kacok, pat kacok péng, ka pulan, ka pulen. Le beunda sajan teuh, berarti le pemeriksa. Got it. Oh, got le, hana masalah le. Atas nama ék tatanggong jaweueb deungon Allah. Bék meuikat geutanyoe deungon ata nyan. Bék mutang tanyoe ngon ata nyan. Kiban cara, pulang bak ata bunoe. Meunyoe memang ata nyan ka geubri bak geutanyoe lé Allah Taala, alhamdulillah. Watée singoh ilakée mutang lé ureuëng laén, leubeh gét itanyoe pih dum utang teuh bak Allah. Utang nyang hana tabayeue tu. Lheueh tameujanji ka tuwoe deungon Allah Taala, utang nyawöng, utang nafah, utang nyoe, utang jih. Geupeu-utang ma ata nyan keu geutanyoe lé Allah Taala? Hana geupeu-utang. Tapi hikmah geubri ata nyan keu geutanyoe lé Allah, tanyoe geuyue ibadah. Ha, kiban cara, ék-ék tamudeb na. Laté teuh kiban? Oh, hana sia. Tapeutheun, tapeutheun. Nyan ét, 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 tapeutheun ka göt. Meunyoe baroe jéh. Tiga ipeugah geutanyoe deuh tadeungoe, langsong tasilak ija krong. Rok-rok teudeuh. Tameuk u ateueh nyan baroe. Ha, teuma tabandeng ngon lawét nyoe ka tabeuet-beuet. Na meuhi göt teubacut. Bacut. Ha, tabandeng ngon baroe. Meunyoe lawét nyoe, ka meuhi göt bacut. Bacut, teuma ideh lam até teumantong. Meunyoe hana geuteukeudi lé Allah Taala geuyue upat tanyoe na di upat. Meunyoe meunan dang bak teukeudi mandum. Ka keubeutôi ata ureuëng jéh kheun. Pakon hana nak beuet, hana geuteukeudi. Kupeue droeneuh nak poh aneuëk lôn? Meunyoe hana geuteukeudi lé Allah Taala na kuat poh. Nyan meunyoe lagée nyan cara geumeusu gohlom teuntée beutôi geuh nyan. Nyan geukheun awak Jabariyah. Ijih hana reuncana itanggong jaweueb di ateueh salah nyang ka ipeubuet deungon Allah. Itanyoe kon meunan ureuëng, nang ka jeuet na syariat. Meunyoe awak Jabariyah nyan hana idong bak syariat. Meunyoe dalam syariat, lé geutanyoe han geubi peugah keu gob. Dan igob pih han geubi peugah keu geutanyoe. Meunyoe ka roh meupeugah-peugah, kareuna dalam dunia nyoe itanyoe na muamalah, na muasyarah, na udeb deungon jiran, na udeb teutangga, geuyue meumeu'ah-meu'ah, han geubi meudam-dam. Siapa pun pasti ada. Rasa weueh, rasa sakét até, nyan na dalam tuboh manusia. Ha, teuma itanyoe talakée meu'ah bak Allah. Tagusok-gusok dada, "Ya Allah, neupeumeu'ah jih, ya Allah. Bék neupeusalah jih gara-gara ka ikheun keu." Nyan lagée nyan cara aulia-aulia Allah meunan geumudeb. Nyan dari beungoh sampoe ngon seupôt, watée geuduek geumeudoá nyang kon meuseuteukeuди, gobnyan na geupeubuet barang kapeue nyan teuka geuduek ka lheueh geuseumayang, nyan geubeuet jaroe. Ya Allah, Tuhanku, barangkasoe mantong nyang diupat lôn, nyang ipeugah keu lôn, nyang ikheun keu lôn, nyang diilanya lôn, hana manusia nyan hana lôn turi lé lôn, ya Allah. Jih nyan haba Droen, makhluk Droen, ya Allah. Hana kutupat pat gampông, hana kuturi teuh ureuëng. Barangkasoe mantong, ya Allah, nyang dipeugah keu lôn walaupun hana lôn tusoe, nyang kheun keu lôn walaupun hana lôn tusoe, barangkasoe mantong, ya Allah, si manusia nyan nyang ka dizalem keu lôn, nyang ireuncana ipeubuet brok keu lôn hana lôn tusoe. Maka bak beungoh nyoe, ya Allah, bak uroe nyoe, bak cot uroe nyoe, bak minét nyoe, lôn peugah bak Droen, ya Allah. Maafkan segala kesalahan mereka. Jangan biarkan mereka dalam dosa. Karena, ya Allah, lôn neupeurintah lé Droeneuh. Neuyue lakée amphon dosa lôn bak Droeneuh. Maka Droen hana peuamphon dosa lôn. Meunyoe lôn mantong hana lôn peumeu'ah gob. Barangkasoe mantong nyang dipeusakét até lôn, ya Allah, walaupun lôn hana lôn turi jih. Na ureuëng diilanya geutanyoe, na ureuëng ipeugah geutanyoe, tanyoe taduek meulasah blang. Na ureuëng Kuala Simpang diupat geutanyoe. Na tateupeue geutanyoe? Geutanyoe hana taturi jih, jih hana ituri geutanyoe, ka imeuupat-upat nang keudroe, ka ipeugah-peugah. Nyan keuh keu ureuëng nyan geulakée meu'ah bak Allah. Ya Allah, barangkasoe mantong hamba Droen nyang ipeugah keu lôn, nyang dijahati lôn, walaupun ata nyan gohlom trok bak lôn, bék neupeudosa jih, ya Allah, di ateueh niet brok jih keu lôn. Neupeumeu'ah, ya Allah. Dan neujadikan amal keujahatan nyan, neuubah, ya Allah, keujahatan jih beujeuet keu amal beujeuet keu modal jih itamong dalam syeuruga Droen. Tatem tanyoe meunan. Berarti kon aulia tanyoe, taeut dah. Tameudoá ju. Ikeu ureuëng nyan tameudoá ju. Ha. Cit peureulée beuikheun geutanyoe malém treb-treb, até ikheun malém keu roe. Ha. Jadi, watée ka lagée meunan ka susah tanyoe. Han tateu'oh peutimang. Meunyoe han tateu'oh peutimang, bék taduek lam donya nyoe. Lakée meudoá keudeh bak Allah Taala, "Ya Allah, hana kutu'oh pike lé keu donya nyoe, ya Allah, neupeumaté ku aju keudeh." Jeuet. Nyan pih bék deh. Makanya nyoe uroe nyoe meunyoe tanyoe peureulée beugeupeumaáh lé Allah, nyan meunyoe teukeudi mantong lagée-lagée meunan, nyan hijab geukheun. Teungoh taseumayang ka teuingat teuh keu gob. Teungoh taseumayang ka beungéh teuh keu ureuëng laén. Itanyoe teungoh taseumayang, rumoh tanyoe binéh jalan. Na ureuëng nyang sakét até geutanyoe. Ijak-jak inan ikeue rumoh tanyoe, hana itamong lam rumoh tanyoe di bak jalan. Ban deuh tadeungoe jih meupép-pép kan taturi sabab ka treb that beungéh deuh. Nyan lang-lang seumayang tiba. Nyan hana tamong syeuruga meunan. Oh, nyan, meunyoe teukeudi beu-o tapeugah haba, bék meutamah desya jih ngon geutanyoe, bék meutamah desya tanyoe ngon jih, menghindari untuk tidak berdosa, maka itu boleh. Kiban? Peue teuka beuet? Meunyo akai keuh? Ha, meunyo akai keuh mantong lagèe nyan, peue teuka beuet? Kan sama sit paléh ngon kèe hana kuat beuet. Ha, deudai peugah, paléh kah na lom. Kah lé ka beuet meunan akai keuh. Itanyoe 'oh watèe ka tajak beuet ka tateupat pat salah teuh. Lé ureueng nyang hana jak beuet igat nyan salah ka geupeubuet tapi hana geuduek. Mantong na bandengan, mantong gèt ureueng jak beuet. Itanyoe tingat tateupeue salah nyan, tateupeue nyan salah. Nyan doa nyan na lam kitab Dalailul Khairat. Bak hizib aléh, ta hizib uroe Selasa, nyan ata lalu aléh hizib uroe Khamis. Na saboh doa, bukon saboh peumintaan bak Allah nyang lagèe tapeugah bunoe. Barangkapeue, ya Allah, desya gob nyang ka ipeugah keu lôn, ka lôn peumeu'ah desya nyan, ya Allah. Aku maafkan segala kesalahan hamba-hamba-Mu yang menyakiti, menzalimi diriku, menzalimi keluargaku, nyang ka lheueh ipeumalèe lôn, ya Allah. Ka lôn peumeu'ah, ya Allah jih. Bèk neupeudesya jih, ya Allah. Nyan watèe tapeugah tanyoe lagèe meunan, desya tanyoe nyang tapeubuet awai-awai, kadang-kadang Allah Taala langsong geupeumeu'ah. Ha, karena meunoe, meu'ah Allah watèe tanyoe tatem peumeu'ah ureueng lah. Teuma brat, hék. Nang keuh hana mangat jih. Bèk tapike lé geutanyoe mangat that tamong syeuruga nyan. Ha, bèk tapike lé geutanyoe mudah that geutanyoe untuk ikhlas dalam beribadah. Ha, cuma nyoe bacut-bacut. Nyoe teuka tadeungoe lagèe meunoe kan, oh, ku meunan na goe. Kupike droe ku stres teuma nyoe meunan na. Hana teunoh peuglah. Hai, kon tanyoe nyang peuglah, soe nyang peuglah? Nyoe mita cara ilèe. Ha, mita cara ilèe tajak, tadeungoe, tadeungoe, tadeungoe. Trép-trép tajak keudroe. Ha. Nyoe bèk ilèe tapeubuet, meutapeugah kadang han tanoh. Teutapi 'oh watèe ka sering tapeugah-peugah, ata nyan akan hadir dalam jiwa geuta. Dudoe sadar keudroe teuh. Boh ka peue teuma tajak harab that, peue teuma tajak meuhabéh-habéh that. Donya nyoe teuka lagèe nyoe geubri lé Allah. Nyang kan trok keudroe. Na tamita? Dudoe trok keudroe, watèe geuilham lé Allah Taala trok. Teuma kiban cara ngat trok? Allah Taala mandum geupeuseubab. Cari dulu, baru engkau dapat. Minta dulu, baru aku memberi. Artinya, na nyang geujok lé Allah ngon talakèe. Na nyang geujok lé Allah Taala ngon hana lahé tanyoe u donya nyoe, na talakèe. Geupeulahé memang lé Allah. Na nyang geujok lé Allah Taala ngon talakèe. Adak hana talakèe geujok cit. Tetapi baru geujok lé Allah Taala dengan sebab kita meminta pada Allah. Ka, eh? Ka? Hai ka, ka, ka ju ilèe. Peue ka ho mi. Eh? Ha, sambung. Sambung lom ilèe beu. Apa padub ka? Idh lau hajabahu syai'un la satarahu ma hajabahu walau kana lahu satirun lakana liwujudihi hadirun. Wa kullu hadiri li syai'in fahuwa lahu kahir. Wa huwal qahiru fauqa ibadihi. Ha. Jadi meunoe. Nyoe uroe nyoe geupeurunoe geutanyoe saboh tingkat treuk, artinya nyang meuikat ngon ata bunoe, kiban cara lé geutanyoe ngat ék tatulak, ngat ék tapeugadôh. Aneuk geuyue sayang. Sayang pakriban geuyue sayang keu aneuk. Bèk sampai meuilanya geutanyoe donya dan bèk meukarat tanyoe uroe kiamat. Nyang meunan geuyue sayang keu aneuk, bèk salah sayang. Harta geuyue jaga. Teukeudi na harta tanyoe bak gob, meunyoe gob hana teuingat ilèe nyan geuyue jak peugah bèk maté gob dalam utang. Sunat mengingat orang lain ka dimutang bak geutanyoe. Sabab i gob nyang hana tapeugah lagèe haba tapeugah bunoe hana tinggai kadang. Kon hai bayeue hana ti. Dan bèk tajak zan keu gob, hai bayeue-bayeue utang. Teuduek tanyoe ka tapeugah-peugah keu ureueng laén, nyan su'udzan geukheun. Tanyoe ka taghibah, tafitnah ureueng laén. Maka untuk tapeuseulamat droe dengan peukara nyoe, nyoe meunyoe teukeudi tateu'oh peugah, kadang han tateu'oh peubuet. Kadang-kadang bèk ilèe tapeugah tateu'oh peubuet, meutadeungoe han tateu'oh. Cuman nyoe jak nyoe, kana lôn peugah jameun tabeuet-beuet meulasah. Peue tujuan tabeuet kitab nyoe? Keu tajak deungoe kiban cara ureuëng nyang kaget. Artinya rumus kanun cara mencari ketenangan, kebahagiaan dalam donya nyoe brok, donya nyoe hana gét, donya nyoe khép, kiban cara tanyoe beugét teuh. Maka na cara. Na cara nyan deungon tapeubiasa. Nyoe tanyoe tabeuet kitab nyoe kan lagée ureuëng ngon lagée aneuëk miet deungoe pidato. Deungoe pidato i meulasah. Reutak-reutak jih, peue itupu. Imam pek-pek keudroe. Nyan iduek ikeue peudiyong tantang ka nyoe keudeh deungoe ata ureuëng pidato, ata ureuëng peugah. Na itupu ada geubuah itungku. Hana ikei sangat keunan keudroe. Meunan cit geutanyoe. Nyan ilong kupeugah aju. Kitab na sapo-sapo. Peugah-peugah aju. Neungieng nyan takira aju droe teuh aneuëk miet jak bak dakwah. Teutapi treb-treb singoh roh keudroe. Meunyoe inoe ka deuh tadeungoe, han trok, han ék tapeubuet lam buleuen nyoe, han ék tapeubuet dalam thon nyoe. Kadang-kadang watée geuneuk ridha lé Allah Taala, bak ujong-ujong tanyoe taneuk woe bak Allah. Kadang-kadang geubri watée beutreuk-treuk tanyoe lé Allah Taala, watée terakhir-terakhir tanyoe taneuk woe bak Allah, ka ék tapasrah di ateueh udeb nyang seubeuna-beunarnya dalam dunia, pasrah bak Allah. Nyang keunan göt. Ka tamohon-mohon geubri lé Allah. Talakée meu'ah. Meunyoe teukeudi mantong na ureuëng nyang tasakét-sakét até lé geutanyoe, tajak bak jih. Hai peumeu'ah, tanyoe geuyue lakée. Meunyoe bit talakée, bit paké lom, nyan jeuet hana tajak. Langsong tameungadu bak Allah. Meukiban cara tanyoe ka lheueh tapeugah keu jih, ya, pulo manok-manok siam dua boh meuseudeukah. Niet phala keu jih. Nyang bék meunoe. Ilong na sidub nan kupeugah keu jih, i jih. Bak i jih, ha? Nyan até i jih nyan sang-sang ka brok that gob, tapi óh watée tapeugah haba geutanyoe, lhée-lhée blaih naléh tanoh payah ituboh. Nyan dub jiôh watée tapeugah haba. Bék hai. Bék lé meunan-meunan. Karena meunoe. Karena jikalau mendinding akan dia sesuatu, niscaya menutup akan dia yang terdinding. Yang terdinding ia akan dia. Dan jikalau ada baginya yang menutup dia, niscaya adalah yang wujud, yang menutupi itu, yang menyampaikan. Dan tiap-tiap yang menyampaikan bagi sesuatu itu, maka yaitu baginya yang mengerasi, dan yang mengerasi itu memiliki bagi yang keras, dan tiadalah sah ada yang memiliki bagi sesuatu itu lain selain daripada Allah. Seperti firman-Nya yang Maha Tinggi dan hak Subhanahu wa Ta'ala jua yang mengerasi atas segala hamba-hamba-Nya. Dan yaitu sesuatu yang datang menzahirkan, ya, sesuatu yang menzahirkan bagi tiap-tiap sesuatu dan serta tiap-tiap sesuatu dengan ilmunya dan kudratnya dan iradatnya, dan Maha Suci Allah daripada dinisbahkan bagi zaman dan makan, zaman dan tempat, tetapi adalah ia tiada sesuatu sertanya, dan yaitu sekarang atas barang yang telah ada ia, Maha Suci Allah Ta'ala dengan kaharnya, dengan sifat kaharnya, yang tiada kuasa seorang pun menolakkan segala aturan Allah, dan tiada kuasa keluar daripada segala takdir Allah. Maka manakala berkehendak engkau akan terbuka yang gaib, maka lazimlah atasmu dengan menghilangkan yang aib-aib. Karena inilah diisyaratkan oleh Imam Tajuddin Athaillah. Meunoe geupeugah, hai, bék tapeugah hai. Tayakin tanyoe na Allah? Yakin teuh? Na yakin geutanyoe nyang ka geujok uroe nyoe geutanyoe, nyang ka lheueh geujok keu geutanyoe uroe nyoe lé Allah Taala nyan na useuha geutanyoe? Na roh geutanyoe bak nyang ka geubri-bri lé Allah? Hana jeuet saboh goe. Berarti meunyoe nyoe hana muphom, hana jadeh beuet kitab nyoe, beuet kitab syek lom. Na roh geutanyoe ata nyang ka tareumpok uroe nyoe? Meunyoe hana geujok lé Allah Taala na deh? Hana. Bandum nyan keuheundak Allah. Uroe nyoe lé geutanyoe memang dalam hijab. Putra dalam hijab, tanyoe dalam dau. Ka lheueh geupeugah na mata lahé, na mata baten. Meunyoe le that tangieng nyoe tangieng jih ngon mata lahé, nyan akan tertutupi mata mata baten. Inoe meunoe ju geupeugah. Woe bak jameun nyan. Jadi, kembalikan hidupmu kepada masa lalumu. Nyoe geupeurunoe cara geutanyoe. Kiban peurunoe geupuwoe geutanyoe keupada masa lalu geutanyoe, barô jih sigohlom tanyoe lagée nyoe ka lagée nyoe teuh. Sigohlom na tanyoe geupeuna lé Allah. Dari hana geujok lé Allah. Lheueh geujok geupinah lom lé Allah. Nyan geuyue peugét perbandingan tanyoe na akal, tanyoe na pikeran. Dari ada hingga tiada. Dari tiada neupeuna lé Allah. Allah Taala Maha Kuasa. Dan geutanyoe nyoe han ék taplueng daripada atoran Allah. Karena ka lheueh geupeugah peue, yudabbiru baina samawati wal ard. Allah Taala ka lheueh geupeugah keuteuntuan. Langét ka na keuteuntuan droe, makhluk langét na keuteuntuan droe, lagée geupeuteuntée lé Allah, juga asoe donya ka na keu dalam keuteuntuan Allah. Dan kita tak sanggup lari daripada takdir Allah. Maka oleh karena itu, berpasrahlah kepada Allah. Meukiban tapasrah kepada Allah Taala, duek dalam keadaan suci, bersujud, menangislah, bertafakurlah di atas kesalahan yang telah engkau kerjakan. Meunyoe memang ata nyan ka geupeumeu'ah lé Allah, tanyoe langsong deuh. Meunoe, ha? Ngat bit tanyoe, lagée ka geupeugah-peugah nyang ka tabeuet-beuet. Kiban cara lé geutanyoe, ngat taseumayang nyoe ngat khusyuk. Sigohlom taseumayang ci pike beutép-tép lé. Kan taseumiké pukul seumayang pubék. Seumayang nyan that payah, ata wajéb taseumayang. Wajéb talakukan. Kalau seandainya lôn seumayang dalam keadaan lalée, meunyo han geutueng lé Allah Taala, ho kujak lôn. Tanyoe. Tanyoe taneuk seumayang. Ka siap taneuk seumayang. Tanyong bak droe teuh. Hai até meutuwah, beukhusyuk kah? Peugah bak até droe, memang geuyue peugah nyan. Meukiban cara tapeugah bak droe keudroe, teuka ikira tanyoe ureuëng pungo, memang pungo nyoe. Meunyo hana pungo, ka kah na jawai teuh lagée jawai uroe nyoe. Meunyo bit tanyoe kon ureuëng pungo, hai peue pungo, salah cara seumiké deungon keupeuntengan geutanyoe akhi. Gadoh tapeusapat-peusapat donya uroe nyoe. Sang-sang han maté teuh lé. Tabloe rumoh tujoh-tujoh tingkat. Óh watée ka bit that meukarat geupeuteutap lé Allah, keu lam rumoh nyan taéh, éh pat bak aki taméh. Bahkan ié miyueb taméh teumpat geutanyoe. Peue tak duek uroe nyoe tujoh tingkat? Na moto teucukup lagak, watée uroe keuneuk lheueh, ngon peue geuintat? Ngon papeuen keurunda dimé lé ureuëng. Hana sapeue na tinggai lam donya nyoe. Maka geuyue biarkan geutanyoe geuyue peuhampa droe teuh, ata nyoe lam donya nyoe geuyue mita keu pangkai taibadah. Meunyoe takira-kira nyan ata nyan han ék lôn ibadat lôn meunyoe na ata nyan, jok ju keudeh pulang bak Allah. Ya Allah, lôn han ék kuteurimong ata nyan, ya Allah. Meunyoe na ata nyan bak lôn, sunggoh meuganggu lôn bak lôn ibadat keu Droeneuh, ya Allah. Óh lheueh nyan óh watée taseumayang lé geutanyoe tapeugah haba lé bak droe teuh. Hai até meutuwah nyoe bék kajak keunoe, bék kajak keudeh, bék kapeugah meunoe, bék kapeugah meudeh. Nyoe lôn keuneuk ibadat keu Allah Taala, tuboh lôn ancô singoh kah-kah keumah keuh. Kaingat keu Allah. Nyan. Teukeudi tanyoe han ék taingat keu Allah Taala, han ék tapeuhadir até keu seumayang watée taseumayang, nyang geukheun khusyuk. Kiban hi geutanyoe, meunyoe teukeudi seumayang nyan han geuteurimong lé Allah. Pat geukeubah tanyoe lé Allah Taala uroe kiamat, meunyoe dalam janji, dalam nuraka, ék tatheun nuraka nyan. Han, watée ka han ék tatheun nuraka, kiban cara lé geutanyoe? Maka mau tidak mau lé geutanyoe meusti tapeukhusyuk droe keupada Allah. Meunan cit. Watée tanyoe taneuk mita sesuatu, peue tamita peue bék. Pike beusép lé. Nyoe ata nyan ka keuneuk mita. Péng teuh ka na, dumpeue na, taneuk bloe méuh meudua miyam. Peue kubloe peue bék. Ata droe dumpeue keudroe. Cit tanyong beusép-sép lé, bak droe teuh. Nyoe meunyoe teukeudi lôn kubloe méuh nyoe kupakèk, trok hamba Allah Taala ureuëng gasien, sakét keukarab meuninggai ataupun aneuëk ka deuk i rumoh. Adakala na ureuëng cukup meukarat teungoh geupeugét teumpat agama, geujak geulakée méuh nyoe bak lôn, seudangkan ata nyoe ata geukeubah lé Allah Taala bak lôn. Teukeudi óh watée lôn lakée han, teukeudi geulakée lé ureuëng han lôn bi, kiban Allah Taala keu lôn? Beungéh geuh Allah Taala keu lôn watée han kujok peue han? Beungéh. Meunyoe beungéh peue kubloe peue bék, takot itanyoe singoh kriet teuh. Nyoe uroe nyoe kubloe ju soe lakée singoh kujok. Uroe nyoe. Singoh óh watée lakée meuhan tabi. Ureuëng nyan geuyue jak lé Allah Taala bak geutanyoe. Óh watée trok bak geutanyoe ka tapeugah hana sapeue na. Mai kheun lé ureuëng mangkana méuh nyan bak jaroe neubi lôn mutang siat. Kon ata lôn nyoe ata gob. Nyoe ata aneuk miet. Ata geutanyoe, kan ka sulet lom. Meutamah desya teuka. Na tathèe. Hana tathèe tanyoe ka meutamah desya deungon Allah. Maka itu segala sesuatu peugöt perhitungan ilèe. Peue tamiliki, peue bèk. Meunyoe ka ilakèe lé ureueng tajok. Meunyoe teukeudi hana bèk tacok. Takot beungèh Allah baki. Artinya, meunyoe teukeudi meunyoe meunan cara tamudép, ka geutanyoe hana tinggai sapeue na. Boh ka, nyoe tajak duek lam donya nyoe putra tamita dumpeue. Mai ureueng ka meuninggai nyan na geupuwoe, na geupuwoe, na geupuwoe batu cingklek lam kubu. Sapeue tan geupuwoe. Meusikrek, meusikrek, meusaboh luweue brok hana geupuwoe lam kubu. Tanyoe singoh lagèe nyan cit. Maka milikilah dunia ini sebagaimana engkau tak memiliki. Artinya na deungon hana, hana masalah. Ata geutanyoe geujaga beugèt dalam syariat. Dan meunyoe teukeudi lagèe meunan pih salah cit. Tajak cok lé geutanyoe lheueh tabloe honda tapeudong bak pintoe rot. Singoh taicu lé pancuri, sakét até teuh. Bèk. Harta geuyue keubah bak teumpat harta. Méuh geuyue peuduek lam ma. Bèk tajak lhat euncien lé geutanyoe bak geureupôh manok. Nyan desya teuh meunyoe meunan-meunan. Tanyoe hana taboh yum, hana tasyukuri di ateueh peumberian Allah. Watèe ka gadôh singoh, watèe ka tampép-pép. Na ureueng watèe gadôh hana geupeugah sapeue. Bèk tapeusama tanyoe deungon ureueng la. Maka apapun yang engkau miliki itu adalah sebenar-benarnya adalah dapat menghalangi dirimu untuk beribadah kepada Allah. Maka oleh karena nyan, tanyoe mohon bak Allah. Meunyoe Allah Taala ka geukeuheundak, Allah Taala ka geuatô, Allah Taala ka geuteukeudi, tanyoe ka tapujoe droe bak Allah. Ék teuntèe Allah Taala han geuteurimong doa geutanyoe. Ka lheueh neupeugah lé Allah, "Kameudoa bak Lôn ngat Kuteurimong. Peue treuk nyang kameudoa pasti Kujok." Tapi na syarat geupeugah lé Allah. Peue treuk syarat? "Falyastajibu li wal yu'minu bi." Óh watèe kah kameulakèe bak Lôn, kateurimong ilèe ata nyang Lôn yue. Kuyue ibadat ka ibadat, idroe keuh kalakèe bak Lôn, kupeuamphon desya kah, kupeurintah bak kah kuyue peuamphon desya ngon keuh. Idroe keuh kalakèe bak Lôn, beu kupeumeu'ah kah donya dan akhirat. Lôn peumeu'ah, seudangkan ikah hana kapeumeu'ah ureueng laén donya akhirat nyang ka ikheun keu kah. Padahai peurintah Lôn, kah kameudoa bak Lôn kubi. Peue treuk nyang kalakèe kujok, geupeugah lé Allah. Teutapi ikah ata nyang kuyue bak kah han katem. Nyoe watèe hana geubri lé Allah Taala kan salah. Nyoe uroe nyoe tanyoe talakèe meunoe, talakèe meudeh. Watèe trok ureueng laén geuyue lé Allah, tanyoe hana tajok, man ék geujok lé Allah. Allah Taala ka lheueh geupeuteuntèe ata nyan meunan meunoe, meunoe, meunoe. Wal yu'minu bi. Peue treuk wal yu'minu bi? Tapeubuet ka tatem, takeubah ka ék. Nyang geularang lé Allah Taala hana lé tapeubuet. Karena siapa geutanyong lé Allah? Wal yu'minu bi, beukarena Lôn beuh. Ata nyan mandum beudalam aturan Lôn. Beukeu Lôn kapeubuet ata nyan, geupeugah lé Allah. Meunyoe hana tapeubuet, Allah Taala hina geuh? Ha? Hana. Nyan keuteuntuan jih. Maka lé geutanyoe nyoe, bacut-bacut, taci ilah daya, jangan terlalu memaksakan diri untuk mencintai nyang geularang lé Allah. Ya, nyang geutham lé Allah Taala bèk, bèk tapeubuet-buet nyang buet nyan hana geugalak lé Allah, hana geugalak lé Allah. Nah, ka? Ka. Peue ka? Ka Teungku. Hai lôn sit ka. Droe aneuk ka. Ha, ka lheueh neudeungoe ka? Wallahu alam, ka jeuet nyan. Apa peue? Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu wasallam, sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim.